Tere, minu nimi on Ragnar ja täna oleme külla tulnud härra Andres Liivile, kes valmistab enda käsitöö jerkilante, kummilante, putukaid ja taastab ka igasugused muid lante. Värvib, teeb, kõik on käsitöö väga lahe. Vaatame, kuidas tema siis oma asju teeb. Ehk siis jah, kummilutidega täpselt sama. Ehk siis mingi aasta mingi lant töötas, ei ole võimalik sellist kummilanti näiteks saada, ei toodeta. Ja ise olen siis, ma ei tea, kuidas seda nimetada, tšigitamiseks või 8 aastat. Ja suuremalt jaolt praegu ikkagi püüan kas siis kummilantidega või siis jirgiga. Ja täpselt siis niimoodi ongi, et sa teed siis mudeli, panete siis karpi. Ja siin pärast siis jõuga rebid landi välja või? Sellest suure silikoni tuubist. Ei ole mingit jõudu vaja, et kõigepealt teed mudeli. Eks ongi hästi tähtis ongi see, et see mudel, noh, mida siledam hea pind on, siis pärast see lõptulemus on täpselt samamoodi. Siis paned liimite kinni või siis teed kahepoolse mudeli, paned karbi ümber talle teibiga või paned silikoniga. Siis on olemas niisugused ained, valate siia täis, olenevalt temperatuurist 12 tundi tuleb analoogne vorm. Neid, nagu siin ongi näha, on sinine või valge või punane või roosa, on siis see aine. Ja siis ongi, et siis hakkad kummilanti valama. Kõik on taas kasutatav, vanu kummilant, kui keegi kunagi hakkab tegema. Ärge ära visake, kõik läheb sulatamisesse. Kõik läheb sulatamisesse. Ma siin. Siis on olemas spesiaalained. See on ka eri kaup. Jah. Ka seda on siis ütleme niimoodi, et ka uksest uksen võimalik Euroopas tellida. Ka ma olen hetkel jäänud selle peale, kuna ta aiseb hästi vähe. Ja ta on juba nihukene soft. Ehk siis seda on ujuvat, uppuvat, mida iganes. Mul on nagu praegu see nagu rohkem nagu meeldinud, et ja siis valata omale totsikusse, siis nüüd ongi see, et mis sa nüüd tahad saada tast. Kas sa nüüd tahad saada selget või siis sa tahad talle ütleme lisada nüüd mingisugust mingit värvi. Teeme valge. Kummilandile. Ja nüüd sa siis lisad talle ennem kui sa paned ahju, lisad nüüd siis talle seda toonerit. Ja proovime talle anda niukest väikest pärlat või satiini juurde hakkab ilkima. Kas kummilantidele valmistad ise ka konksud või? Rakendused teen ikka ise, jah. Nüüd tinapäid ja neid ei valmistat. Aga rakendused ja need asjad ma teen kõik ise. Nii, nüüd segame ära. Nii, ja nüüd paneme ta mikruunisse. Mikruunis hakkab ta reageerima. Olenevalt ka jällegi
kogusest on siis ka see aeg. Siis kontrollin aine kuumust. Jah. Soojust. Ütleme, kuskil ta hakkab reageerima või nagu oleks valmis, ütleme mingi 147 graad. Ei, ma mõtlen küll kuidagi nüüd siin viimased kolm aastat kogu selle jandiga on nagu läinud, et kõik vaba aeg istud siin toas ja siis käidki, teedki niisugused mingisugused jupid, teedki siis nagu oled Soomes. No, siin käid ka, jah, aga no, siin ma olen viimane aeg, kas siis Peipsega ahvenat või siis oledki käid seal mõne korra käid Saarema. See ahvenapüük Peipsil, see on lahe, mulle meil käida trollid ja... Nii, siis vahepeal võtad ta välja, segad, juba hakkab midagi toimuma, korra segad ära. Sada. 90 kraadi. Nüüd natukene lased tal seista. Ja noh, mina teen ka jälle seda, et lasen vormi ennem soojaks. Kas need aurud on nagu mürgised? Ütleme, on soovituslik jah, kasutada seda maski, aga ütleme nüüd, see konkreetne on siis ütleme ikkagi hästi inim- ja loodussõbralik. Kas vormiga ka siis mingi kindel soojus olema? No, kuskil, no, soovituslik on. Muidu on nagu see, et sa esimese vanad, no nagu tinagi vanad, kui sul on vorm, on jääkülm, ta hakkab plahvatama, mullitama. Noh, pritsima ta ei hakka, aga on ikkagi hea, et ta oleks soe. Ja vormi. Ma lasen ka enne siis silikut, läpis samamoodi, kui nüüd hakkad valama, siis lased selle hamaga mudeli üle, siis ei jää ta nagu kinni. Ja siis tavaline silikon oli. Kuidas seda tead? Ma nagu ahvi pärdik, ahvi on teiste järgi. Aga kui keegi teeb ja vaatad peate, ju siis on väga hea, ei ole kasulik. Siin on nüüd sellega jälle seoses on nüüd jälle see asi, et sa pärast hakkad ju värvima. Jällegi on kui sama, et värv jääks kinni. Uh-huh. No, jõuame jälle sinna. No nii, natukene veel, laseme tal taheneda, nii, ja proovime siis valada.
Nii. Nüüd on meil 15 minutit aega. Oodata, kuni ta ära jahtub. Kummilänt läks katki ja mis nüüd siis edasi saab ja näed, mul on üks niukane. Täitsa rivadeks. Selline üleeelmine sügis. Ma ei oska sulle arvu öelda, kui palju see kala sai. Siis, ütleme, sa püüad jällegi võib-olla sellises ekstreem olukordades vihma, mida iganes. On küll olemas, ma ei tea, kes siis loktaidiga, kes millega. Mina olen endale leidnud sellise väljundi. Patarei peal. Siuksed asjad ka olemas. Ei juba kui korras. Lahti ei tõmba. Kõik. Aga mis üks asja? 2AA patarei. Ma olen näinud sellest veel väiksemalt. Kui on poole väiksem, ma ei ole suutnud leida. Ma ei näinud, kes tootja on. See maksab 35 euri motoneid. Eest siis poissa? Jah. Parimat asja mina ei tea. Väga lahene. Mingit liimi, näpud, mingi sita, vabandust väljenduse ees. Et see, tõnk, tõnk, tõnk ja natuke aega irmu ja asja on kinni. No jah, ma ütlen, et see oli 20 aastat tagasi põhimõtteliselt, siis kui ma selle Jacksi ja traadiga müllasin. Ja ütleme üldjuhul, no okei, võtad 2 patareid kaase. Liimiga üldjuhul see, et ta ei tule su odavam. No võtad selle liimipurgi, korra tegid lahti, korra panid, mingi aja seisab, on sul see liim on. Kõik, no. On rikkenenud, kõvaks läinud. Ja sellega ei juhtu midagi, no. Mitte midagi. Sul on kindlasti mingisugune, noh, kui sul on kalastuskast või mingisugune, tänapäeval on ka kalastuskotid või veekindlad. Karvid ja asjad. Kus paned ta karpi ära, on ta sul veekindlas kohas. Ma arvan, et ta oma hinna kindlasti ja on väärt oma hinna. Ja paned sa selle, paned ütleme sinna otsa, kui ta sul on ütleme sees on ju. Lükkad selle otsa, lükkab välja. Et, ma ei tea, minule igal juhul juba edalt see meeldib. Mis asi see siis seda... See on mingi jootekohilb. Päris lahe asi. Ehk siis praegu, need on vanad asjad, ütleme, niisugused tootearendused käivad edasi. Sa isegi ei kujuta ette, kuidas see asi ujub vees. Nagu ehtne kalamaim pane. Haugi püütud sellega ahvenat, kui te käite punast püüdmas, siis... See läheks siis kohe loosina seal. See peaks nagu seal veel eriti töötama. Need on küll ülikõvad asjad. Et sellised asjad ka teen. Okei. Et nüüd saigi USAst, sai tellitud kohe spatial keeled. Et nüüd... See on nagu... Ise teinud on, jah. Jah, aga näed, nüüd on, selleks on olemas väljund, on olemas spatial keeled. Jah. Et noh, nüüd nad ei tule erinevad, eks ole. Jah, kõik on ühte moodi ja saad ühte moodi siduda. Kõik on täpselt üks ja saadki jällegi teha see, kellele mis meeldib ja samamoodi sa saad ka neid, noh, siin ma olen kasutanud... Ütleme siis Tšeburaška tina, täpselt samamoodi, sa saad seda vahetada, kas paned raskema, kergema, mida igane. Kõike keha on võimalik väänata. Ja vaatan, et raadi peale. Tahad nihuk, no siis on see tuub, eks ole, et sa saad teda väänata, tahad sa sellist mängu, keelt saad väänata. Ja kus üks see traamid ise väänad? Kõik ise. Ja kuidas üks... Hea veine tugev traat, kus sukkest tänapäeval leiab. Keevitustraat.
Keevitustraat, rooste vaba ka ju tänapäeval. Ükskõik, mis suuruses, mis laiuses, paksuses. Kõike saame. Kõik on võimalik, aga jah, ujub. Mul ei ole kahjuks basseini näidata. Ujub väga, väga, väga kihtilt ujub. Nii, nüüd on kummikala valmis. Ja nii lihtne see ongi. Ja nüüd ei muud midagi kui kalale. Ta läheb vette. Noh, praegu oleks näed isegi, näed siin on mullid, et teine valu juba tuleb parem, et see võib natukene kuumemise vorm olla. Ehk siis läheb ta sinna vette, seal ta taheneb ära ja siis kas atsetooniga või millega iganes siis puhastat ära. Uh-huh. Ehk siis idee järgi see protseduur ongi niimoodi. Jälle mikroonis soojaks, kõik samamoodi, eelmise valu jäägid. See sul on see uunis üles. Vanad kala, kummikala, tükid, kõik lähevad siis taaskasutusse. Nii, aga proovime siis värvida. Ütleme laias laasus niimoodi. Väga lahe. Käib see asi ja võib-olla isegi võib öelda, et on juba kuiv. Täitsa lahe. Ja nii lihtne see ongi. Küll selle silikoniga see must värv tahab kindlasti kuivada. Mm-hmm. Aga ütleme, laias laastus käib see asi nagu ütleme niimoodi. No ja siin on siis värvitud landid ja asjad. Siin on lant, mis on pool tundi tagasi alles halatud ja nüüd on ta värvi saanud, et väga lahena. Et see on nagu ütleme, mis me hetkel tegime, et see on ainult piisk sellest, mis võimalused on, eks ole. Läks nässu sul näiteks, siis täpselt samamoodi. Lased väikesteks seibideks ja saad seda jälle panna selle järgmise vormi sisse siis. Alguses valad nii, et katab kala ära selle mudeli. Teeme, mingi aja ta seisab juba hakkab enamme ja siis segad need tükid selle sama aine sisse ja valad peale. Läheb jälle ta, see on jällegi selle vormi nagu siis selle materjali kulu on jälle sul väiksem, et sa saad jälle ta ütleme... Kui on töötav vorm, siis ei ole jälle mõte. Ei. Aga vahet ei ole, sa tahad, ütleme, kõik ju maksab, eks ole. Mm-hmm. Materjal aeg, kõik, et
selles mõttes on ta nagu jällegi on hea, et mitte kaaskandlus, aga noh, ikkagi jällegi on abi, et sul, noh, ma isegi läksin selle tee, et ma ostsin, noh, suured ämbrid, et noh, ei ostnud mingit liitrist, ma ei tea, mulle tundub praegu isegi, et mulle see, mis ma kunagi kasutasin, see valge, mulle see isegi meeldib natukene rohkem kui see, mis ma praegu siin. Noh, siin on ka mingisugune, Eestis kuskil kunstipoes ma olen näinud, on mingisugune pruun, aga seal on jälle minu mõelest neid asju kõiki on nagu lihtne segada, ongi vahekord on üks ühele, mahuga, kõik, ei ole mingit protsendid, mida iganes, et nii, see oli kummikala hetk tagasi. Ja nüüd on üles sulatud ja kõik vanad kummid uuele ringile. Tahad võid siia mingit värvi juurde panna, sädelust, mida iganes. Asemed on nii natukene seista, siis valame sisse. Ehk siis, noh, ma ütlengi, ei ole mõtet ära visata, et kõik selle saab jälle ära kasutada. Alustan niimoodi, et ma kõigepealt valan sabateis ja mul on siin üks uim, siis ma valan selle ka täis, et sinna läheb, ennem läheb ilusesti see asi meil kõik sinna sisse. See tuleb juba töökäigus, kui sa oskad juba vaadata, palju sul nüüd seda materjali ühe kala jaoks läheb, et ja jällegi ootad umbes 15 minutit. Ja vanal landil on uus elu antud. Vanal landil uus elu antud. Jälgige kodulehte. Kõik info on seal. Või siis, jah, saate ju sealt küsida. Kindlasti ma arvan, suve lõpus peaksid siis olema jergid ja kummilandid saadaval siis poodides. Ja kõikidele sõnumitele asjadele vastan. Telefoninumbrit vast ei kõika maha. Aga kodulehe pealt, jah, Facebookis. Seal on kõik info on nähtav. Kellegil mingi huvi, võib-olla päris kõike ei räägi. Aga mingi huvi kellegil võin jagada mingil landi tegemisel, kummilandi valamisel, mingeid näpunäitid, ei ole küsimust. Ja kuidas siis teid näiteks leiab, mis lehel? Kas Andres Liiv või siis AL Lures lehelt leiab siis infi aegajalt jälle, kui ma olen midagi uut teinud, et ma panen ülesse ja sealt siis saab Sealt siis saab ja ongi jälle antud uus elu. Ja nii lihtne see ongi. Tundub. Eks tagasilöök on ka olnud, et teinekord teeb päris tusaseks, teid jälle mingisuguse pausi. Tuhu. Tuhu raite. Me raivas. Morras lähen loosi. Väga ägena.